أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد. قال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي. قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ ابتلى إبراهيم. واذكر, dan ingatlah, hai Muhammad. الخطاب بهذا المعنى للنبي katanya. Dan ingatlah, hai Muhammad, إذ ابتلى اختبر, tatkala diuji. Tatkala Allah menguji Ibrahim, Nabi Ibrahim. Ingatlah, hai Muhammad, tatkala Allah menguji Nabi Ibrahim. وفي قراءة إبراهام, katanya. Pada satu qiraat, Ibrahim itu dibaca Ibraham. Ibraham. Jadi ingatlah, hai Muhammad, tatkala Allah menguji Nabi Ibrahim, ربه, oleh Tuhannya. Tatkala diuji Nabi Ibrahim oleh Tuhannya, بكلمات, dengan kalimat-kalimat. Maka batin dia bayar. Jadi ingatlah, hai Muhammad, tatkala Allah menguji Nabi Ibrahim dengan beberapa kalimat, بأوامر, dengan beberapa perintah. Nabi Ibrahim diuji dengan beberapa perintah. ونواه كلفه بها. قيل هي مناسك الحج, katanya. Kata qil, ujian yang diberikan kepada Nabi Ibrahim adalah manasik haji. Cara melaksanakan ibadah haji. وقيل المضمضة, katanya. Dan kata qil, perintah yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim adalah المضمضة, berkumur. والاستنشاق, dan masukkan air ke dalam hidung. Istinsyaq itu. والسواك, dan bersiwak, bersugih. وقص الشارب, katanya. Dan memotong kata syarib niki. Kumis. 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 وفرك الرأس, katanya. فرك الرأس. أي فرك شعره, katanya. Membelah rambut إلى الجانب الأيمن والجانب الأيسر, katanya. Bicara anu niki, jap bulu. Araq sebagian jok kanan, araq sebagian jok kiri. Wa faraka ra'si, membelah kepala. Artinya rambut ndeq otak. Tebelah ndeq belah. Majas. Iya, saya disebutkan demikian. Bejerit. Bejerit. Ndeq, maraq jerikan Jokowi, ya, ni, setoek. Mun Jokowi kan, ya, sedih tau. Niki jadi tengaq. Tengaq lah. Ya, tengaq tenes Nabi Ibrahim. Sebagian rambut niki juk kanan, bagian juk kiri. Itu wa faraka ra'si. Wa qalamal azfar katanya, dan memotong kuku. Jadi seni manu badeq naraq dampleng kuku ndi. Naraq dampleng kuku, naraq dan tajah manasik haji, umur belum ada. Masukkan air dalam hidung, bersiwak, memotong kumis, membelah rambut, memotong kuku. Wa natfil ibti, dan mencabut bulu ketiak. Wa khalaqal anah katanya, dan mencukur bulu kemaluan. Wal khitan, dan berkhitan, besunat. Wal istinja, dan beristinja. Jadi Nabi Ibrahim diperintahkan oleh Allah untuk mengerjakan yang tersebut itu. Berkumur, gerai dalam hidung, bersugi, motong kumis, membelah rambut kepala, motong kuku, mencabut bulu ketiak, mencukur bulu kemaluan, berkhitan, wal istinja. Disebutkan wabil khabari katanya di sisi aja saya bacakan nih. Anna Ibrahim katanya, awwalu man qassa syarib katanya. Itu permulaan pertama orang yang memotong kumis. Berembe jari manusia lelean niki. Ndeq gunting atau kuris semeten niki. Berembean. Wa awwalu man ikhtatana katanya. Dan permulaan orang yang berkhitan. Kan dalam riwayat lain disebutkan bahwa Nabi Ibrahim berkhitan tatkala berusia 80 tahun. Berkhitannya dengan kapak, bil qudum. Iya, ruwet. Adin sunat diri ini kini. Sunat si dengan kan ndeq ya, para pelalu. Adin tiang ku mangkin kita perintah tadi tak sunat diri kita. Konek terpikir. Ya, Ibrahim. Wa awwalu man qalamal azafir katanya di hasiahnya. Dan permulaan orang memotong kuku. Berembe ruwet jari ni, masalah niki. Ndeq peleng kuku niki. Wa awwalu man ra'a syaib katanya. Dan permulaan orang yang melihat uban, uban di kepala. Nah, itu semuanya diawali oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Tapi semua itu firman Allah, "Fa atammahunna, addahunna tamat," katanya. Maka Nabi Ibrahim menunaikan, menyempurnakan itu, menunaikan dengan sempurna apa yang diperintahkan oleh Allah kepada beliau. Disebutkan bahwa Nabi Ibrahim katanya ismu a'jamin. Itu bukan bahasa Arab Ibrahim itu, bahasa Ajam. Wa ma'nahu, artinya Ibrahim itu Aba Rahim. Aba Rahim. Bapak yang kasih sayang, kan. Wa huwa, Nabi Ibrahim itu ibnu Tarikh katanya. Orang tuanya namanya Tarikh. Bukan Azar. Terus Ibnu Azar. Nah, sebenarnya silsilah niki Azar niki papuq ni Nabi Ibrahim niki. Orang tuanya Tarikh, Ibnu Azar, Ibnu Takhur katanya, bin Syarukh, bin Argu, bin Falik, bin Abin. Abin, bin Syalik, bin Arpahsyad, bin Sam bin Nuh alaihi salatu wassalam, alaihi salam. Jadi keturunan sekian dari Nabi Nuh. Daripada dari Nabi Khidir kan. Nabi Khidir masih keturunan Nabi Nuh. Bagus. Rapetan hubungan Nabi Khidir kance Nabi Nuh kance Nabi Ibrahim. Khidir mulian bin Malkan, bin Falik, bin Syalik, bin Arpahsyad, bin Sam bin Nuh. Lamun Nabi Khidir, ye rapetan silsilah kance Nabi Nuh. Nggih. Lamun Nabi Ibrahim niki begaq jauh ni. Tarikh, Azar, Takhur, Syarukh, nggih. Argu, Falik, Abin, Syaleh bin Arpahsyad bin Sam. 10 jenjang keturunan. Ampun dateng Nabi Nuh. Jadi keturunan saq ke-10. Lamun Nabi Khidir ni Bulian bin Malkan bin Falik bin Syalih bin Arpahsyad bin Sam bin Nuh. Lima keturunan. Ya ampun dateng Nabi Nuh. Jadi murian Nabi Ibrahim dan Nabi Khidir kini. Fa atammahunna. Maka Nabi Ibrahim menyempurnakan, addahunna tammat. Beliau itu menunaikan dengan sempurna. Qala ta'ala lahu, Allah berfirman bagi Nabi Ibrahim, "Inni ja'iluka linnasi imama." Sesungguhnya Aku jadikan engkau, hai Ibrahim, bagi manusia itu sebagai imam. Allah yang berfirman, "Inni ja'iluka," sesungguhnya Kami jadikan engkau, linnasi, bagi manusia, imaman, sebagai imam. Qudwatan fiddin, sebagai ikutan di dalam agama. Agama. Qala, Nabi Ibrahim berkata, ini qala ini Ibrahim, berkata Nabi Ibrahim, "Wa min dzurriyyati," dan berilah qudwah itu atau imaman itu dari keturunanku, auladi, ij'al a'immatan, anak-anakku itu, ya Allah, jadikan sebagai ikutan, sebagai imam. Qala, Allah berfirman, "La yanalu ahdi," tidak akan mendapat janjiku, bil imamah, akan menjadi imam itu, az-zalimin, orang-orang yang zalim. Itu jawaban Allah kepada Nabi Ibrahim. Tidak akan mendapat janjiku itu dan menjadikan engkau dan keturunanmu sebagai imam itu, az-zalimin, orang-orang yang zalim. Walaupun keturunanmu, tapi mereka orang zalim, maka mereka tidak akan menjadi imam. Al-kafirina minhum. Orang-orang yang kafir di antara keturunan Nabi Ibrahim. Dalla, menunjukkan, ala annahu, atas bahwasanya, yanalu ghairuz zalim, yang akan mendapat menjadi imam ikutan keturunan Ibrahim yang bukan zalim. Yang bukan zalim. Wa iz ja'alnal baita, dan ingatlah, hai Muhammad, tatkala Kami menjadikan al-baita, al-Ka'bah, menjadikan Ka'bah masabatan linnas. Masabah itu tempat berkumpul. Tempat berkumpul manusia-manusia. Al-Ka'bah, itu Ka'bah. Wa yadkhulu bil baiti jami'ul haram, katanya, nggih. Dan masuk di dalam kalimat bait itu ialah semua tanah haram. Bukan sekedar Ka'bah, nggih, tapi tanah haram. Kan tanah haram itu luas kan, nggih, luas. Buye bentuk leq peta niki, nggih. Ibarat bentuk napi niki. Daye lain anu, atas lain anu, nggih. Walhal, ye, kodeq bawaq nggih, oleh atas nggih. Pantes niki lamun leq Mekah, tanah halal niki kan, dua tanah haram niki Tanaim nggih. Paen nggih. Tanaim niki sekitar 5 atau 6 kilo. Nggih. Dari Masjidil Haram. Oh, kembe akal lamun jok daye niki Bir Ali, Zulhulaifah niki, nggih. Sekedar mungkin 25 kilo Zulhulaifah leq Madinah. Walhal jarak Mekah Madinah niki kan 450 kilo. Jadi sekitar 425 kilo. Niki jarak antara Mekah dengan Bir Ali niki. Bir Ali niki termasuk tanah halal kan, perbatasan tanah halal. Lamun lain kirian niki Hudaybiyah. Hudaybiyah masih. Lamun jerang lautan, putra Yulamlam. Jadi, ye, ndeq merapat. Tanah haram niki. Atau ndeq bolet, ndeq. Ye lajok niki. Atur kabar niki. Yulamlam kan ye di luar pelabuhan Jidah dan pelabuhan lain niki kan. Sebelum sampai di pelabuhan Jidah, pelabuhan laut niki. Niki Yulamlam masih di laut, Yulamlam niki. Nggih. Sedangkan Jidah niki kan dengan Mekah sekitar 75 kilo. Ya, baiklah, 100 kilo. Yulamlam niki kan sampai Mekah 100 kilo. Lamun laut, lamun daye beratur kabar niki, Zulhulaifah Bir Ali niki sekitar 425 kilo. Lamun Hudaybiyah niki sekitar 12 kilo, nggih. Kurang lebih belasan kilo. Lamun jok kiri, kiri niki jok daye. Nah, terus lamun Tanaim niki, jawab atur kabar niki, paling-paling 5-6 kilo niki. Lain-lain lamun dengan haji lain-lain dan biasa jalan kaki lalu bait mikat jok Tanaim. Jalan kaki niki. 5-6 kilo. Rapet. Rapet. Batu kedua lah, Pak. Nah, jadi asal mulanya tanah haram niki menurut riwayat niki, bahwa laeq kan Hajar Aswad niki berasal dari surga. Surga asal Hajar Aswad niki laeq. Mula sebenarnya dia putih nih, putih, baraq putih, benda baraq warna putih gati. Hajar Aswad niki tunjuk bareng turun dari Nabi Adam laeq. Nah, jadi bengkah sinar Hajar Aswad niki, nikilah ye batas tanah haram. Nah, nggih. Laeq bersinar niki. Atur kabar niki, foto daye niki ya Bir Ali yang sinar niki. Tuh. Terus ya Tanaim rapet. Kebetulan Tanaim serapet ya dah. Ya engkah sinar niki. Daye len belo. Hajar niki. Asal mulanya Hajar Aswad niki adalah benda yang putih, nggih, berasal dari surga niki, nggih. Laguq mun bereng niki isiq dusen manusie base niki. Lalu dan seruk kemu madiq duse kan nggih. Mu iye tan melekat duse niki leq Hajar Aswad nggih. Makanya bereng Hajar Aswad niki kan. Bereng. Nah, nggih. Jadi kembali nggih bahwa wa iz ja'alnal baita al-Ka'bata. Dan ingatlah, hai Muhammad, tatkala Kami menjadikan al-baita al-Ka'bah masabatan linnas, tempat berkumpul manusia-manusia. Murji'an, tempat kembali. Kembali. Yasubuna ilaihi. Mereka itu berkumpul di Ka'bah atau di Al-Bait itu, min kulli janibin, dari semua penjuru. Lagi bukti niki. Dateng leq timur. Lalu macem lain dateng. Penjuru dunia niki. Lain dateng dasa berkumpul di Al-Ka'bah, di Al-Bait niki. Wa amna. Dan Kami jadikan Al-Bait itu tempat yang aman. Yang aman. Tempat yang aman. Ma'manan lahum minaz zulami, minaz zalami, katanya. Aman bagi mereka daripada kezaliman. Wal agharat. Nggih. Agharat iki ditangkep berarti nggih. Al waqi'atu fi ghairihi, yang terjadi di tempat-tempat lain. Tempat-tempat lain. Jadi, al-bait, tanah haram niki tempat yang aman dari kezaliman dan tempat yang aman dari penangkapan yang bisa terjadi di tempat lain. Kana rajulu yalqa qatilu abihi fihi, adalah seorang laki-laki menemui pembunuh bapaknya di tempat haram itu, tanah haram itu. Fala yahijuhu, maka jangan ia mengejutkannya. Yaz'ajuhu. Ndeq bales. Walaupun leq due tanah haram tebatiq amaq, sopoq dengah. Lumbar Mekah dateng tu bedait dengan sebatiq amaq, ndeq petinju, ndeq bales. Ini artinya. Sebab tanah haram itu tanah yang aman. Laguq mangkin jaq lain kan, mun dengan ndeq udah izin untuk mengadakan haji, sebab niki. Jadi dikasih lueq laluq nggih. Lamun naq tebebasan, nggih. Sebebasnya aja niki kan saling endet dengan tu Mekah kan. Saling endet niki lamun ndeq araq aturan saq mengaturnya. Wattakhidhu, dan ambillah. Ambillah ayyuhan nas, wahai manusia. Wattakhidhu, dan ambillah ayyuhan nas, wahai manusia. Mim maqami Ibrahim, dari maqam Ibrahim. Maqam, tempat berdiri Nabi Ibrahim. Huwal hajarul ladzi, ialah batu yang qama alaihi, yang berdiri atasnya Nabi Ibrahim, inda bina'il baiti, pada ketika membangun Ka'bah. Jadi maqam, mungkin ndeq makam, ndeq makam, maqam. Ye leq nganjeng laeq Nabi Ibrahim niki waktu saq bangun Ka'bah. Sopoq riwayat bahwa batu niki laeq lamun atasan tanaq nembong Nabi Ibrahim pengenjadian. Semakin lip jari niki, dan mangkin pengenjadi niki. Mula asal bawah, lamun atasan tanaq nembong Nabi Ibrahim ben dait, batu niki ye saq ngenyah. Dan atas. Niki sopoq riwayat niki. Ye batu niki tesebut aran Maqam Ibrahim kan. Kan monyan niki kan leq langan timuq Ka'bah, timuq ndeq parajul niki. Jadi jadikanlah, ambillah Maqam Ibrahim itu musalla, makanu salatin, tempat sembahyang. Bi an tusallu khalfahu, katanya, dengan engkau sembahyang di belakangnya. Jari sembahyang leq napi aran niki, Maqam Ibrahim niki adeqn ie andang, ini sekaligus menghadap kiblat Ka'bah ni, maqam. Ie tekene berbelakang Maqam Ibrahim. Dengan sembahyang di belakangnya rakaatai tawaf. Dua rakaat sunat tawaf. Jari limin tuah. Selesai tawaf di Ka'bah, pituq keliling ni, niki urutan ni, mulai urutan dari tatajah laeq ya. Kita selesai tawaf, pituq keliling, terus bedoe leq Multazam. Multazam, Multazam niki adalah jarak antara Hajar Aswad dait lawang Ka'bah. Kedi antara Multazam. Dan bedoe dengan kita makbul. Basen ulama-ulama guru niki. Nah, suan niki selesai bedoe niki, bedoe doang. Setelah niki terus Pindah jok Hijir Ismail. Dalam kitab-kitab klasik dia tak jelasan nggih. Hijir Ismail sembahyang dua rakaat. Niki sembahyang Nabi atau bedoa. Dia mau sembahyang sekedar bedoa. Ia berpindah jok belakang makam Ibrahim. Belakang makam Ibrahim niki jadi ta sembahyang sunat tawaf. Tawaf. Jadi tawaf niki sembahyang sunat ni setelah selesai tawaf. Lain lamun sunat ihram ni, sunat ihram niki adalah sediqman temulai ihram. Sediqman mulai ihram. Sembahyang sunat dulu, sembahyang sunat ihram. Usalli rak'atail ihram. Atau usalli sunatal ihram rak'atain. Oh, niki di belakang makam niki adalah sembahyang sunat tawaf. Usalli sunatat tawafi rak'atain. Belakang makam. Wa fi qira'atin bi fathil kha. Wattakhidhu. Wattakhadhu. Nah, kha ittakhadhu niki. Wattakhadhu, wattakhidhu. Baka guna ni. Khabarun ni. Wa ahidna ila Ibrahim wa Ismail amarnahuma. Dan kami perintahkan, firman Allah, kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail, bije niki. Wa ahidna, dan kami perintahkan ila Ibrahim, kepada Nabi Ibrahim, wa Ismail, dan kepada Nabi Ismail, amarnahuma, kami perintahkan keduanya, an bi anna, dengan bahwa, tahhira, dua-duanya menyucikan, baiti, rumahku, Ka'bah itu, minal awsani, daripada berhala. Nabi Ibrahim, Nabi Ismail diperintahkan untuk membersihkan Ka'bah dari berhala. Lit taifina, bagi orang-orang yang tawaf. Orang tawaf. Wal akifina, dan orang-orang yang iktikaf. Akifina, orang-orang yang iktikaf. Al muqina fihi, orang-orang yang diam di dalam Masjidil Haram. Warukka'i, dan orang-orang yang ruku. Warukka'is sujudi, dan orang-orang yang ruku dan orang-orang yang sujud. Jam'u raki'in. Rukka' ini jam' dari raki'. Wasajidin al-musallin. Dan arti orang yang sujud itu orang yang sembahyang. Jadi Allah memerintahkan kepada Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail untuk membersihkan Ka'bah dari berhala, membersihkan orang untuk orang-orang yang tawaf, orang-orang yang iktikaf, dan orang-orang yang ruku dan sujud, yang sembahyang di Masjidil Haram. Selanjutnya, wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadza baladan aminan warzuq ahlahu minas samarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan summa adtarruhu ila adzabin nar. Nggih. Wa bi'sal masir. Sadaqallahul azim. Niki.